Битва за Кавказ документалон кинонывы премьерӕ ацыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Киноныв у телеуынынады проект Тропами Алании-йы иу хай. Ӕххӕст ӕй кӕнынц ирон адӕмы национ-культурон райрӕзты паддзахадон программӕйы фӕлгӕты. Кинонывыл бакуыстой дзыллон коммуникациты ӕмӕ мыхуыры комитет кино кинойы студи Ярче-имӕ. Йӕ сӕйраг хъуыды у Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджыты дӕнцӕгыл ныры фӕсивӕдӕн равдисын, цавӕр хъуамӕ уа ӕцӕг адӕймаг, йӕ миддуне куыд хъуамӕ арӕзт уа, уый. Кинонывы автортимӕ аныхас кӕныны фадат дӕр уыд, чи йӕм каст, уыдонӕн, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты физикон-технологон факультеты студенттӕн. Сезон этого года связан с героями Великой Отечественной войны именно по сути даты 80-летия битвы за Кавказ. Мы надеемся, что этим фильмом мы открываем эту знаменательную летопись празднования этой даты и уверены, что в контексте сегодняшней геополитической ситуации это приобретает совершенно иное звучание, так как мужество и патриотизм, который проявляли наши предки, защищая нашу родину от нацистских захватчиков, в полной мере проявляют и подсвечивают те человеческие качества, которые должны превалировать. Сложность была в том, чтобы, наверное, выделить какую-то человечность во всем этом, что люди принесли жертву. И нам сегодня стоит быть благодарными и, наверное, не повторять каких-то ошибок.